Simba bakalichireze ichechombe charete kwe bakalibe chombe nyasika Simba efactory amatoke bakalichiresa Simba efactory avocado balichiresa Simba baile chikawa batira komi chikawa chabantu abataka ame hoteba bangu baramande onyengo kwaneke maene aka nina barama Leiga tuganjana no mwana oyo Simba eno mwana wetu mucho mutaka ukamenya ka wangwale ko Onyonka mbegetala mintoni obo ikaranse so wechuwe konya kwa rama kondense abantu abayiga Simba bali abataka yendera ko bagajere kinyombe cyo kwa gacha ya nando okobega bana omekiswa kire nyombo beke nyombe lumbiri chiresa chengo chachire the county government 146 billion. Ese miaka kianda naicheze chigocha najua kobora marimo babora chirali tingiya banyoma makugu na nje batwara kirebe to batagete bama yocha batorokera batebe nyure minyamonga busa onye ike mine tiko baramande inda baramu moisu Onyonka Amona nawe nyali bali mulega mwana Onyonka bandikere kimeze kibanga ndebinga engaki yaikire bara butore bigoti nabyale na kolide Onyonka kangeli etaliya akalende bintu byabana bataka nabayibulyo bataka ono ina Simba kindakwe monti bekuboroka abana Richard Onyonka Simba people stealing their resources and leaving them in destitution. We will fight, we will work to make sure that we change the destiny of our people and where the country is going.